Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar bídiyo gán mazé ze hotágin hoibólla zair, añárar zindikilla, añárar laifolla bicí hoilé bicí important ar bicí hoilé bicí zoruri. Oní uggúa zodi parents ódde óile, oní uggúa zodi óre dhoóñr bái ódde óile, ar oní uggúa zodi youth fua ódde óile, hámaka hotáginoré fúniyoré zaiyó. Honódin añárar fuaindóre, añárar cóñço báiyaindóre bekkúnor muúntu aníyoré beizzotigán nogoríyum. Ze beizzotigánor zoriya fuaibár dilor mazé ekkán ki guccá foida ó, ze guccágán niki óre fuaibáre aró hóraf banai fela, gom goré dé noó. Same eddilla situation, eddilla hotá añárar Rohingya community mazé, añárar somazor mazé, honó uggúa zodi 16-17 bosóijja fuaye zodi óre ekkán golti goijjé dé óile, fuaibáre añára toratori, toratori loi zaiyóre ki gorí, bekkúnor muúntu córminda gorí ar beizzoti gorí. Ze beizzotigánor zoriya fuaibár zindigit hóraf ódde ó, yíanor fúañti fúañti ze guccágán fuaibá bútore faillé, yíane eddin endilla situation, endilla ekkán giya córminda gorí fela, añárar fura community re ettór ekkán ham gorí fela ki bekkúnottu córminda óna fore fán. Étolla bóli óre please stop goró iín. Ziín niki fuaindóre aníyoré cóñço cóñço cis ókkolor mazé beizzoti gorí dé añára public ot aníyoré. Allah taala hádis Kuranor mazé yían hoiyé dé ki, one zodi uggúa musolman báiyore zodi óre aifóre cúfa ódde óile, Allah taala hácoror din onor kiyóre aifóre cúfaibo, yían hoiyé dé. Kintu añárar fuaindóre honódin nomaron sa, zeddúr fari eddúr hotá loiyóre piyar muhábbotor sáte buzáibolla kucíc gorón sa. One zodi onor fuaré maro ódde óile, éçe tar bútore ekkán ziyán dhor táke, dhor yían neeli zagói, fuaibá aró ki ói zagói, hóraf ói zagói, hórafor rastat zagói. Étolla bóli zeddúr fari eddúr piyar muhábbotor sáte hotá loi buzáibolla kucíc gorí. Nasóre gúmottu uçíyoré ziyán saár uddúa kofír adot asé. Saá iín kofí nohó dé noó, hoó, kintu uçíyoré foóila cúruttu 1 litar faní hámaka háiyo. Faní hoódde óile onor bodhilla bicí dhoilla health benefit ókkol asé. Kucíc goríyo 1 litar faní hámaka háibolla bóliyoré. Honó uggúa maincór bórusa zita foredde óile diyán ham loiyóre ziti faribá dé. Imandari, saccai, salaki loi noó. Honódin onottú hodún thiañ asé dé yían ar uggúa maincóre honódin share nogoríba. Ar onor weakness ki dé yíano ar uggúa maincóre honódin share nogoríba. Honódin honó uggúa maincóre manúic íbar kalar, hoór, hás karbar iín saiyóre manúic íbaré judgment nogoijjó. Kiyólla yían hoilé manúic íbar dilor bútore ki solodde añára honikká hoói nofari. Íba ki situation or mazé asé dé yían añára honikká hoói nofari. Étolla bóli, please don't do this. Micá hotá hoiyóre, ekdom se bahana banaiyóre, honó uggúa maincór muúntu nizoré nize smart bóli táro dé, yían smart dé noó. One yíanottú nizor ziyán ekkán success asé, yíanottú dure zor goi dé, zehetu.